rahmatullah barakatuhu. Moloi ókkole, alem ókkole zeén hoibo houk, tará iín tará hoór fúnir. Añár nozoror mazé bái, miskin nái ebbere, beggún tuáñgor, bala galor uore miskin óiye dé. Miskin óiye na, ziín mujahidin murár bútore bañc kaçer, ítara óilde miskin. Háiballa gór nái, bisáiballa saça nái, kela borok bisái, bañcóre falda gorí bisái, bañcóre guñça bisái, éçe uore kela borok di, kela borok hondilla thánda, hé, buzó. Hítara óilde miskin ó, mujahidin ó, meéman ó, beggún tará. Beggún loiyóre ze zettáran fare ettán Allah ki waste héçe doonnán bicí biyotor óibo. Ítara óilde, ítara ó miskinor bútottu. Ze tará hoór ítara ó, ítarar íba miskin uba, ek kuañta diyé nale bori ane diba. Iín ó edode, ei aró suddúr matá besoiya. Tará ibar aijja de éçe, fuainde saiyí diye, ekama sura tura loi zai. Diyé nale aní golai eri, undúlle aní golai eri, telor zondor uggúa 5 kilo wala soil uggúa di ham finish. Buijjó né? Ítarar íba híba ya jihad. Iínoré ebbere nodi, kula hale óre doar hotólla. Baki incállah faidat tákim. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ítara zuaijja yó hoó, baitta yó hoó, ítara gilla añára ar buzí no farir. Bole, ítara de zujjo jihad gorí Pakistanottú India to sáñt diya alok goijjé. Yá añára ekkán gorí kucíc gorí di goittó no der de no. Goittó no der de no ni. Ítar obda goittó no der de ulda. Baf ó na. Kintu Moloi Fozol sáb ekkán dine dekó mora. Dhoór no de bái, nete kélar diya. Ó hoillar bái. Aijja dec no de no ne, aijja háñçor lati bogar kil zar kuale ze siti loi de. Ken lage? Ken lage ni, há? Mokka Corifor mazé accílam de hondilla, ehón hondilla óiye baf ó na ya. Yára asé de mazé, azi ókkole hoódde eçé duandar ódde na, añára luti háito de bazi giyé hoódde ya. Toi ki goríba eçé? Atkali samma goijjíba ni? Ar eçé asé de noríyo, Allah ki waste. Murar bútore asé de doonot bañc gac kaçer de ítaralla kessú modot goró na, hé hoilé, ó hoillar bái ai. Ítarare hottú di, ítarare di abar man goré de. Hon kisi bo badi, karbar foicá, fanir foicá, gór keriya dite bedi. Oba hoto dhoilla oruwa, Bangladecor ma hoto kotá de inor dil gor. Ar sube mare de bole kotá kotá hoto inor dil gor diya. Añára ze decor mazé kamiyab ói no faijjé, serobi na, aró surolla. Eçe sudir goru surolla, aró sur, sona sur, sini sur, arekkán Mohammod diriya. Iínolla kamiyab ói no faijjé, hé munafek iínolla. Zendilla Huzur Pak sallallahu alaihi wasallam dor ma Abu Jahil tará guzorje mani iín no bái. Tobuo kom sutorin uçer. Ar agi endilla ke begairot ói gelam bái. Bana kiristan boni wala kucíc gorédde. Hoillar bái. Mokka Corif ma 4 lak manúic asé. Ek tiya, ek tiya dile 4 lak tiya no ne. Mujahidine available hái no faitto ne. Ba, endilla behaiya hotá hoité mone hoódde, Romzan aigiyé, ruza uggúa giyé, areggúa cúru ódde no niya. Ki hoitam ar? Ar añára Rohingya zin así, gail dile moza yó no aiyó. Bana hát boi, iman tal di di roiyé de gurubot. 4 lak manúic goinne de no ni. Ek ama dilo de, ek moddo no ni. Noóile kessú hom óibo, noóile beci óibo, ocubida nai, añáttu fóra giyé, ekkena matá halka ói giyé. Seçale maijje hísabe. Ebbe 4 lakottú 1 lak eri dibo no. Munafekor ikká zoggúi. 3 lak to táibo. Ek tiya, ek tiya dile 3 lak tiya no bái. Hoi tiya háibo ítara? Ebbe gurubot tuli di diya, duwa uggúa dabailla, hono Allar banda mati no ailo de. Eén uggúa Allar banda nai de, 50 tiya zuraibálla. Uggúa dabai kini dibálla. Híin eén endilla zorurot óiye de no ni. Gal mare de saiyó na, hondilla, hondilla. Háirom niyom. Ó Allah, keén óibo de, ó Allah, kiyamotor maçor mazé keén óibo, Allah zane. Moronor baade keén óibo, añára de hono moloi sáb no, mastor sáb no, awam manúic. Subhanallah, beci afsusor hotá. Ede moloi sáb házar házar asé, yá hoto dhoilla hotá ókkol lamade fúni de. Uikká zaile motor ham no ar. Ó Allah, keén óibo de. Boro afsus ó bái, boro afsus. Ó bái, ekká dua goríba, Romzan ó foóñiccé, ruza uggúa gel, aijja uggúa háiyum de, Allah mate dua óibo de no niya. Ekká dua goríba, biyarim ói giyói. Ehón hañçi, yián tó moót zai no fari, ga habe de fori zai giyói. Ei afsus. Maincór hotá ki hoiyum, añí ziyót ham goittám, yiántu guru, fúañijja izzattu loiyóre bout kessú goijjí de asé, alhamdulillah. Iye taráttu maile hoódde, "Ó bái, ó bái, gor goriya dili bari, mó gor goriya, hakku gor goriya dili bari." Tui banna hái guhón diki. 10 bosór tiya gor uçí no fadde, uitará mura motor kela borom bisáiyore gúm zadde. Tuáñra añárar lagi de no de, añára tuáñrar nai de, eriye de, añárar ma, bái, bondú, Instagram, faijja, aijja asé de no ni. Te añára hoitó, "Uá babo, no, no." Abu Amor Jununi habe satam baira hola accíl de, tuáñra beggúne fúinno de, zano de no ni. Aijja te hoçé, e moidanor mazé zai kela borom bisái dabai gorér de dekílam. 700 házar óite Chennai pa foijjonto inolla Luzana nai. Alo. Siyon zuhabot ehóre moil óiye. Iba fakka Luzana. Luzana tu Luzana alaga badi bobbere. Borma alaga zodi oddo óile, iba hon farar, hon zagar, haró nati, haró futi, keén de, héen de, ar no faille ki hoó, hoó de Bangladecilla hoó, bái, códe niki, héen hoó. Subhanallah. Ar uggúa Nakkasar mazé Yusuf buli hoité yá. Hor doinna Yusuf. Fura hándan diya, Bosor Zamar fua Ayubor hátile, Bosor Zamar di gua, ei Yusufor báiye ham goijjé. Ibar hátile be bonso tiya no ne, Lujanar mazé. Zimmadar ókkol beggún. Ki zer fuain, nati, futi, suti, luti, muti beggún. Tóile Turkir addam bái, edún manúic boiccé de hoillar bái. Ite ebbe nual tual gún añára di, untú hañsa bái, amar muká ibar hañsa bái zargói de. Edún maincóre salam goi no farer de. Dhoóñr ói giyé de. Tóile yar agottú itar bafe tare moigga hoi nam diyé. Duñr zaiyóre óilom boi de. Óiliyóre homot de. Ó Yusuf bodda. Tore tor bafe tore na moigga hoil de. Hé? Edún manúic boóri de, tui salam alaikum hoi no faillí de niya, edún powerful ói giyói de. Allahu Akbar. Hoi kelu acára zettún loi gel goi, héçe uzu banaitó giyar, ekzonor fiçóttu emni tali maijjé. Mane, biyañçai giyói, daktar hána loi giyói, furai giyói. Yá hoçé, añára de dangula gala de soñri mare de endilla mailla de hoçé gel goi diya. Boro afsus bái. E Borma olare Mokka Córifot Abdul Azizor fuainde zedún musáda goilló, modot goilló, Melaiyar dór loti yar agor din bad goró. Besa kina baade honikka uzu gorí goijjé de deikkó de, honikka dahái farile more hoóiyo. Mui de no dehóm. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Melaiye Bormattú cúllo goi mari aiyé de. Eçé mari Pakistan zaiyóre gúm zai no fare de. Orongi toónor mazé sindir, góror kadar mazé kiniyóre, laor mazé sindir diyé, uore de asé, Melaiya táke. Maincé zai zettór hóbor hoiyé, Sindiya hoódde, "Aziz साहब, हमारा घर से निकाल के चला जाओ।" Hoódde, "क्यों? ये हम ले लिया, तुम्हारा कुछ नहीं है इधर। तुम उधर से मारवा करके इधर आया, चोरी करके इधर आया, हमारा मकान खाली करके चला जाओ।" Baade hoóñkke hoóñkke giyíl bálla, ettú abbar gúri gari Dubai Tubai zai, ettú gúri dala gama de deçá abbar aiccé na. Dala gama de deçá abbar accíl, giya Abu Samale dol. Abu Samale hoódde, Cék, añí e kamal óibar zumbe. Tuñí moidanor mazé Turkir addat zai loi faille tuñí 100 bar loi faribá, diyum tuáñre. Ére zai logói. Mui zuab di felailé hoi farom. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó báiyain, Bormar Arkanor bútore imandar, hókkor uore, usólor uore, mastor, moloi, zoloi, soloi, holoi zedún asé, honikka hókdar diya more uggwá manúic dahái diyó. Mor nozorot uggwá manúic accíl. Ahamudiyat madrasar mazé Moloi Idris sáb Muhúton sáb hoitó de, Formul sábor báina. Uggwá manúic beci cé ibáre mui lof faiyum de asé, hókkor bútore. Óito fare ar oinno mikká kessú goillé gorí fare, mogor mor bútore hók ibáre mui deikkum. Subhanallah, mui ek zagattú hañdor loi giyum loi ibáre sámmanot tuli diyum de. Hóular búnda hañdor loi ibán hoillar bazi, hoillar bái ókkol. Ettór uggwá manúic. Endilla ende manúic óile dui mon óibo. Gus diyóre loito sailám de, gus dito no de. Aró loti dur foijjonto duti finiyóre giyóm de, uáñrare mucór kucór mazé faní théng boile furuk gorí uore mikká uçé de, yíanolla buli óre gus dito sailám de. Gus di no faribó hoiyóre, aró loti finiyóre loiyóre giyóm de eriya. Hóular dóra loi eban. Formolir búnda loi eban, macállah. Allah rahám. E uggwá manúic mor nozoror mazé Arkanor bútore mui lof faiyum de. Ar un bec ar hom unnúic bec beggúlun. Te óito fare bái, ende ki hoó, anu gorbo, tuñí gom óiyo de na. Mui yar dó age eri, mikká buzó na. Héttor héttor maasud ól beggún in. Yar uzamma galali gorá fodde. Añára boddúguna accílam de ére, uçí zaga dibo hoiyóre, zone besa kina gorí félaiye hoódde, boddúguna ammá thiañ no fadde no maincé. Ar noóile age báñgi hísabe thiañ fano foitto né. Toóu eçé hottú kessú, hoóñjja dalal eçé hottú kessú maincé beiccí ar dalaloré. Dalal hoódde giya, Abdur Rozikke kinne diri adá mulibo. Te Abdur Rozikkar uggwá sañato bái naki zeçato bái, Borader Amin ammá asé. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Maasud ólore Allah ruza yó aigel gori, hoso haçe ba haça foitto de hoillar bái. Afganistan ma koros fiyar dille nira mara foitto. Furr gori mari diya foitto de sukkari. Yomoni gorur dóriye gulguliya. Zerbo uggwá amoliya gorá forer ontu, hókumotor torfóttu zetún notija nelai diye, zerbo amoliya gorá forer hísabe bái, mustashfa Almani Saudi ma loi za forer. Tóile e hoto sore hasar mazé mosjide Samili buli ekká zagar mazé gilam ar, oba hoto dhoilla hotá hoódde, no faillum duwa bori felaiyum. Uçó, haisa beçani uan dulissoror hon hon de fusar goródde né, zettór me hoiyóm, ar uggwá lamba gorí gusi darile así de hoódde, omuk enga mor ikká ikká enga hoi loi zaiyóre diyóre tui hagos san nelai dilo. Buijjó né? Wallah gorí omuk de hókumot iyan beci miya miya hókumot, alhamdulillah. Ar noile inore ki gorá foitto, in Allah bade kiyó hoi no fare. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián bábo na, Malik Abdul Azizor fuainde, nati, futi, suti, luti, muti, zedún añáráre Bormá olaré musaada goilló, modot goilló, ehsani goilló, uggwá maincé uddá imandari uore rakí no faillé, héçe bútottu ar uggwá manúic accíl, to Turagot Cék Abul Cáma, Singiri Barara. Alhamdulillah, waloti bani ibá fakkat accíl, Allar ma loi giyé. Ibár zimmadari gán de asé, Nagpurar uggwá gain gai gorur dóri uwá, Nuruz Zubair bóle. Híte uttor dóin no sine decór. Mone no mane kessú buddí di diyóre saraiyé duwa. Omá híbar pawar zeto dóilla dekílam. Añárar uggwá báibor lage híbar zettór mazé gobá gilam, hoóde Bangladecólla gobá aiccó de niki? Añí hoóidde, "Ustad, tuñí de no sinó, eçé dhoóñr óiyo. Itar dhoóñr mazé ibá asé, ibá Nagpurar, Mole Abdul Malekor fú. Tuñí ar keén hoó?" Ar no mate, sain gorí diyé. Óre loi zai diyé moto furuk gorí estemarat nelai diyé. Mole uggwá zolal accíl hala agar, ibá hoóde, "Ó bái, beci duk goillá," hoóde, "Óiye né, añí hoóide óiye, alhamdulillah." Issá aró lamba asé, no hoilum de. Subhanallah, subhanallah. Ajib, ajib in. Saitta hoó ítare. Ek kuañta ma filla bani diyé de no ni. Subhanallah, in ajib, ajib mamala bái. Ó mare koum hodar kosom. Ricúotor gujjó óilde, cúdir gujjó óilde Bormala. Kiyólla ítara decóttu lóti ba, cúdi tiañ di diyóre aiccé de ba. Danna tiañ di diyóre aiccé de, ítarattú foórai no zato. Etolla eçé yó aggor sai, ricúot no, aggor sai hoó de. Aggor sai bóle. Yar ruza aiccé de, ekama sura tura loi beggún tarai farai tui giyé, Riyazot, Dammamot, Abaga, Folana, Dosana, Taibot. Unnut gari loi aniyóre gór gór bosór tiya kutai kutai háibo. Ú bicí hái katir asé, tare zomzomi am gole yóre 5 kilo soile gori dibo. Endilla ainné de Bolodiya farar mugor untu goliyóre girosor ma boduror ma dille soile gori mui egana gucilla kini ainnílum de kuanta fañs gori. Ek gorolla bori bori fañs gori ainnílum. Soile hondin mano bái. Eddur dur lamba báiya. Pakistan ot de asé giya wa, ei Birani Bagat wa, namo forai giya. Kucbo mitti asé de bindila. Ere ar biccác besa gori uri giyói, nizere nize hondilla kabu gora forte. Fúnto no saibo, maincé aré galali goribo. Ruzar maze aró. Yián hoiddé re bazi, Mogor dume zulum goijjé de Bangladecót zam mari de iccu. Kelar demot dóil, añárar aitta gelasor demot dóil, zi maiyafuain asé híin loi, aitta gelasor demot dóil, enadi gelasor demot dóil, zi morotfuain asé híin loi. Abbar ulda Malaysia de beçodde, e Mokdumor uottú hái dai loiyóre ítara kessú mari feler, kessú furat di feler, kessú haçi feler, ar kessú foóñsai der. Dui ekdom foóñsile moto sóolor hoñsu bata doli diye bano. Ar hodún baiso. Uitarattú háite loite hondilla zuitiye. Ar kessúre addán maire dalal ókkole bañdí. Baidde ere tiañ de beça noile ar mari fele dorai de, untu dala mal suri ar de dola lagai diye. Oma enken begairot ói gelo bedi koum. Subhanallah. Ó Allah re. Beci sinta bábana goró de hotá. Ar kessú urubba foóñicce buli tuñí hoban. Ere kessú facility ba ide asé ya, foóñicce buli. Ar hodún egana guccí, ei Sri Lankattú Ufamai logil buli asé. Ufamar douror maze. Ítara facility fai giyé, gór duar zuraiyé. Buijjón né? Ki hoitam e dara? Buijjón né? Obazi le alot. Etolla hoidde, iba hoban Urubba zaibálla beggún fak loiyé de. 22 diyat gel goi de, ettú rifuzi kemottu 22 diyar uzu gel goi de Urubba zaibálla. Kanada, Amerika, Ostreliya, Bortaniya, zaibálla hikka gel goi de. Allah hoódde mui toré Bortaniya no de beçainne, ere 22 diyar maze tole loi zaim bi engoi, ere moot ói giyói, Allar loi giyói. 22 diyat ói gel goi diya. Te ar ore de Urubba zaibar dine. E 4 din na foran yián loi eki singin gora dóilla diya. Ó hoillar bazi ol. Tui mole sob biri be hala gari di. Yama zair kode aiccila. Wah, ki harbar. Ki gel goi di baiya, furi maze fon fani baiya, iban uzan bailo de, iban dabar mola. Añça beçani fuain duli solle hon hon de susar óillo, hé, ziín hókkor asé, híine héçe ham no goré. Tara hoódde ín añárar ham no. Buijjó né? Añárar háti farar, baade motu pulisor fua, zibá de asé, tor nam ó fore zabi ya. Ei, híte molot tolot toiyar goijjé, añí hoiddé horos de, Malaysiaye ze dunumma Makka Cibot gorí giyé, tuáñre sinno de dóile durumma sobar gorai dibo. E, hoile molot tolot abbar gór uzu de icce. 9000, Mahatali, Mahatali. Toi untu gorí gari Bangladec giyé mori giyé, óddo fúno moriya. Morar hóbor faiyum. Kalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mojjede deri otto, homot deriya. Toi, uf, ki kela soli zar goi dibo bái. Boro afsus. Hé ki moribár engin kiyólla de? Moribár kiyólla de nái, ricúotor mazé ebbere dhufi giyói de. Bormala, Ruáingga, Arkainya, ricúotor dhufi ebbere. Kiyá ítara decóttu lóti cúdi tiañ lagai dibo. 300 tiañ, iyó tiañ di fela foribó, fañs ári dán diya foribó. Yá uggúa cúdi. Ar uggúa, dán no tiañ hoóñtte hoóñtte indi no buzí, decóttu aiccí yó no buzí yó. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár sasa uggúa añár fúañti biya goráinni. Añár babor cúddo sañto bái. Fúañti biya goráinni de, añáre hoóñttiya maincé hádiya dila, foóila nati hísabe añár dadaró. Háiyoré boli bazar de fúra félaiye. Añár sasa íba yó cúdi mudi lagaiyóre uggúa toóñc ói giyói, obáb foicá ói giyói. Tui ekké di fúdi bare hoiccé maá goiddé, goru moiddé añáti no faribi, 2 ári, 10 ári aní soil hañraiyóre de, añárar maincólla. Muramma dhul loiyóre marilla loi ar uggúi. Yá, iín beggín feli de yá foribó, no faribi. Ze hotáre bul, feli de, si no de. Eçé aiyóre yá, edin de, gelde attá ma mara giyé. Tendum bóle duniya haçi félaiye, ki óiye hotá nai. Añár hoódde miçá biyaram óiye de, hoódde no, to ki óiye? No zaner, no zainle añára uggúa antas goillám diri, eçé uggúa ziba bedicá asé, ibá uggúa diri. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Óbe gurú ma añára duní zon mata dóijji hísabe ar maincé no mater ne, ruzar ma galali goríbo ólla. Hoillar bái, e fúinno bóle no fúinno ne gail no diyó. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.